Avant de poser le bandage, enduisez la jambe d'une lotion au pH neutre comme la Juzo Lymph Lotion spéciale avec 4% d'urée. Posez le début du bandage de 4 cm de large sur le petit orteil et enroulez l'avant-pied. Faites cheminer le bandage vers le gros orteil et enroulez le bandage plusieurs fois jusqu'à ce qu'il soit opaque. Faites cheminer le bandage par-dessus le gros orteil le long de la base métatarse vers le côté du petit orteil. Bandez tous les autres orteils de la même manière. Dans certaines conditions, le petit orteil peut être omis. Posez le début du bandage sur le côté petit orteil au centre du coup de pied. Laissez le patient prendre une position fonctionnelle à 90 degrés. Faites cheminer le bandage vers la malléole interne autour de l'articulation de la cheville et positionnez la première pelote derrière la malléole externe. Procédez de même avec la deuxième pelote sur la malléole interne et répartissez le reste de la bande autour de l'articulation de la cheville jusqu'à recouvrir entièrement la zone. Rabattez la pointe de l'aide au bandage à hauteur des articulations métatarso-phalangiennes. Vous obtenez ainsi un rembourrage supplémentaire ainsi qu'une augmentation de la pression sur le coup de pied. Posez le début du bandage de 8 cm de large contre le côté du petit orteil sur le coup de pied et enroulez la bande 3 fois sur les articulations métatarso-phalangiennes. Enroulez ensuite en épi depuis les articulations métatarso-phalangiennes jusqu'à l'articulation de la cheville en passant par le coup de pied. Veillez à respecter la position fonctionnelle de 90 degrés. Depuis l'articulation de la cheville, enroulez la bande jusqu'en dessous du genou. Posez le début de la bande à allongement court de 10 cm de large au-dessus de l'articulation de la cheville et enroulez la bande vers le genou pour terminer à environ 1 cm en dessous du creux du genou. Les laisses se superposent d'environ 50%. La deuxième bande à allongement court de 10 cm de large est enroulée de la même façon que la première, mais en sens inverse.